Уҫӑ та таса сывлӑш, таврари тирпейлӗх кӑмӑла ҫӗклет. Шупашкар ҫывӑхӗнчи Бригантина кану лагерӗ кӑҫал виҫҫӗмӗш хут хӑй ытамне вӗт-шакӑра илчӗ. Ача-пӑча сассисӗр кил-ҫурт илемӗ ҫук, тенӗ пирӗн ватӑсем. Лагерьте шӑпчӑк сассиллӗ шӑпӑрлансем хӑнасене хаваслӑ та илемлӗ юрӑпа кӗтсе илчӗҫ. Хӑвна кунта килти евӗрлех туятӑн. Ачасем хӑйсем те пӗр туслӑ ҫемьери пекех пурӑнаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те лагерӗн виҫҫӗмӗш смени уҫӑлнӑ ятпа ӑшшӑн саламларӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва малашнехи пурнӑҫра ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пулма ӑнӑҫу сунчӗ. Ачасем республика Пуҫлӑхне пир татӑкӗ ҫине асӑнмалӑх алӑ пустарчӗҫ. Михаил Игнатьев лагерь таврашӗнчи медпунктра, ачасем пурӑнакан тата мероприяти ирттермелли пӳлӗмсенче, столовӑйӗнче те пулса курчӗ. Вӗсем мӗнле условисенче пурӑннипе кӑсӑкланчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ачасенчен ыйтса пӗлнӗ тӑрӑх, столовӑйӗнче тутлӑ та техӗмлӗ апат ҫитереҫҫӗ. Ку ӗнтӗ, паллах, питӗ кӑмӑллӑ. Ҫул ҫак лагерьсене анлатнӑҫемӗн анлатса пыратпӑр. И пӗтӗм майсем туса парасшӑн хамӑр енчен. Ашшӗ-амӑшсем валли, ачисем валли вӗсем пулччӑр сывӑ, йӗркеллӗ ҫитӗнччӗр, савӑнӑҫлӑ ҫемьере и вӗсен пурнӑҫӗ пирӗн пурнӑҫран тата лайӑхрах пултӑрччӗ. Вара эпир калама пултаратпӑр, чӑнахах та хамӑр ӗҫре эпир ӗҫлесе усӑ тума пултартӑмӑр тесе. Ачасене лагерьте канма питӗ килӗшет. Анчах вӑл ҫуллахи вӑхӑтра ҫеҫ ӗҫлени кӑштах хурлантарать. Хӗлле кунта пӳлӗмсене ӑшӑтма май ҫук. Юсаса ҫӗнетмелли те нумай. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Республика, ҫӗршыв шайӗнче ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те Бригантина лагерь пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта Венгрирен килнӗ ачасем те сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӑнасене чӑвашсем ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илни савӑнтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Кӑҫал Чӑваш Енре пурӗ 11 ҫӗнӗ ача сачӗ.